kavuga kukurikira. Umunsi wa Pentekoste ushitse, bose bari bakoraniye ahantu hamwe. Gatatu, haboneka imbeya zigabanganije nk'ibirimi by'umuriro zibajako umwe. Kane, bose buzuzwa mpwemu yera, batangura kuvuga izindi ndimi uko mpwemu abahaye kuzivuga. Amen. Amana. Swahili. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 1, wa 3 na wa 4. Ndiyo. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Amen. Neno la Mungu liko wazi. Jambo ry'Imana ririgaragaje. Mesema ya kwamba ilipotimia siku ya Pentekoste, gango umunsi wa Pentekoste ushitse, wote walikuwa mahali pamoja. Bose bari bakoraniye hamwe. Na sisi leo natwe uyu munsi tuko pamoja mahali hapa. Turi hamwe muri iki kibanza. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Ninaamini ya kwamba ndizera ko tunasubiri zile ndimi za moto, turindiriye ibirimi nkabya by'umuriro zitakazo tuikalia kila umuriro, biza kwicara kuri buri muntu. Na ninaamini kila mmoja wetu kandi ndizera umwe wese atanena kwa lugha nyingine, aravuga mu zindi ndimi. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Na Mungu atubariki. Imani duhesagire. Tunaenda kusoma mahitaji ya wiki. Turasoma imitwaro y'indwi. La kwanza linasema hivi: wa mbere uvuga uko omba baraka kwenye mkutano wa Pentekoste. Usaba umuhezagiro muri ikorani cha Pentekoste. La pili, twarugira kabiri, ombea amani na usalama kambi na nchi za maziwa makuu. Gusabira amahoro n'umutekano ikambi n'ibihugu by'ibiyaga bigari. La tatu, twarugira gatatu, omba maombi ya kuvunja nguvu za shetani zinazotaka kuharibu kazi za Mungu. Gusenga dusenda inkomezi z'umwiza zigomba konona igikorwa c'Imana. Kwa hiyo niombe kanisa tusimame. Kubw'ibyo nsaba ishengero tuvyaguruke. Kanisa tusimame wote. Shengero tuvyaguruke. Tuwe kama majeshi jamani. Mbele nk'abami kayakumva duhaguruke. Tukinyosha mikono ya mahitaji. Tuduza amaboko ye dusaba ku Mana na shukrani pia. Na mashimwe kandi. Ni mwalike mpe ikaze mchungaji Pastor Etienne aja tuwakilishe katika mahitaji haya. Ashike aduserukire muri iyi mitwaro. Mana data wa twese uri mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti turagushima. Wabikunze kwirikono hano kuri uyu munsi. Izina ryawe nishigwe hejuru Mana. Uyu mwanya duhagaza imbere yawe dusaba mu mihezagiro yawe, imvura ya mpwemu yera yururuka ahantu igwe muri iyi mitima y'ahantu Mana ishamaje kwakira nk'ababigishwa bari Yerusalemu. Natwe dukoraniye aha turasabye mpwemu yera ngo yuzure abarongozi b'ishengero baraha, abakozi b'Imana baraha, abagabo baraha, abagore baraha. Mana yera iyi mitima yose yiyuguruye turasabye ngo yuzuze mpwemu yera, haboneka ibirimi nk'iby'umuriro byo gutongora impwemu mbi zigwanye igikorwa cawe Mana uzobukoze. Mana yera turasabye amahoro n'umutekano mu makambi yacu no mu bihugu byo mu biyaga binini. Turasabye amahoro yawe abarihaganza, wewe ni utanga amahoro, ubivuze biraba. Turakwinginze ngo tugirire neza Mana yera, twirukanye impwemu mbi zigomba konona igikorwa
igikorwa cawe. Haleluya. Izo mpwemu mbi Yohana yavuze ngo zigenda zinyegetera kandi ngo barinjiye muri ryo. Abo nyene niyo dusabye ngo bafatwe kumwe kwa Paulo. Izo mpwemu mbi zifatwe miri mu izina rya Yesu. Yoba cawe naco ciyerekane. Turigusabye twinginga mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Munyanazareti. Amen. Bariki mchungaji. Weza kigwe. Kwa hiyo tunaenda kwenye kipindi kingine cha kuweza kushukuru Mungu. Ndiye Mungu mwana gushima Imana. Niombe mashemasi watenge vibweta. Nsabe abadiakoni bashire inkoko. Na kuna watu wawili ambao wameweza kutuma vikaratasi. Hari abantu babiri batumye inkaratasi zabo. Kwa hiyo wataenda kushukuru. Bifuza gushima. Uko huyu Florie. Hari uwitwa Florie. Niyo mana atashukuru, arashima. Na wapili wa kabiri mtumishi Huseni anaomba kushukuru kwa urozi. Huseni yifuza gushima Imana. Kwa hiyo tukomboe muda, ducungura umwanya. Niombe niwakaribishe. Mbahi kaze. Karibu. Kaze. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mpagurutse nshimira Imana. Nimesimama nikimshukuru Mungu. Ibikorwa dukorera ni byinshi cyane. Kazi anazotutendea ni nyingi sana. Ntawe ushobora kubiharura. Hakuna anayeweza kuhesabu. Impwemu mpumeka, pumuzi ambazo napumua, atari yo sinobishobora. Kama sio yeye siwezi. Ico nshimira Imana, nacho mshukuru Mungu, ni kintu cabaye mu kwezi kwa 12. Ni jambo lililotokea mwezi wa 12. Nari nasezeranye ngo nihagera mu kwa gatandatu, nilikuwa nimeweka hadi kifika mwezi wa 6 nzoshimira Imana kandi nitamshukuru Mungu pia. Hari itariki 30 zo kwa 12, ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 12. Ndiko ndaduga mva kuri stand-by, nikiwa natoka stand-by na panda sunika ibaskeli, nikiwa nasukuma beskeli. Na mzigo nari mfise, nilikuwa sina mzigo. Njambona inyuma yanje haji moto, nikaona nyuma yangu kuna kuja pikipiki. Turiko turaduga haja ku musozi, nikiwa napanda pale kwenye kale ka mlima. Nagiye numva ingonga, nikasikia wananigonga. Ndibaza umuntu angonze nduga, nikasema mtu ambaye amenigonga nikiwa napanda bigenze gute, imekuaje? Ariko ni Satani yari yagomvye ngo uno mwaka sinzuye ndawuhonyoremo. Ila ni Shetani alikuwa amependa nisione mwaka huu. None ndawugawiyemo kabiri. Kwa hiyo nimefika nusu ya mwaka. Yesu nashimwe. Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Sina mengi ya kusema na dishi tu kuvuga, lakini natamani niseme kwenye wimbo. Ariko nifuza kuvuga mu ruririmbo. Haleluya. Amen. Nite watu wa mzunguko, mhamagare abanyamuzunguruko ili tumwimbie Mungu, kugira ngo turirimbire Imana. Watu wa mzunguko, abanyamuzunguruko, ili tumwimbie Mungu, kugira ngo turirimbire Imana. Amen. Amen.
turudi nyuma kidogo. Matendo makuu ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde, yote yanaonyesha utukufu wa Bwana. Matendo makuu ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde, yote yanaonyesha utukufu wa Bwana. Matendo makubwa ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, milima na mabonde, yote yanaonyesha utukufu wa Bwana. Matendo makubwa ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, milima na mabonde, yote yanaonyesha utukufu wa Bwana. Matendo makubwa ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde, yote yanaonyesha utukufu wa Bwana. Matendo makubwa ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde, yote yanaonyesha utukufu wa Bwana. Matendo makubwa ya Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde, yote yanaonyesha utukufu wa Bwana. Hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine. Amen.
Amen, amen. Fungua pamoja na mimi. Ero ugurura hamwe nanje Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo. Sura yake ni ya 3 mstari wake wa 11. Igice ni cha 3 ku murongo w'11. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo 3:11. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo 3:11. Anza kwa Kirundi. Turasoma mu Kirundi havuga ngo Nukuri jeho ndababatiza mu mazi ngo mwihane, ariko uzoza hanyuma yanje azondusha ubushobozi, ntibimbereye no kumutwaza inkweto. Amen. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Uyo azabatiza muri mpwemu yera no mu muriro. Amen. Matendo ya Mitume 2:1-4. Ibyakozwe n'intumwa 2:1 gushika kuri 4. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Haravuga ngo hazi gihinda kivuye mu ijuru giturumbuka, guhuhuta kumuyaga w'ingomezi, ibirimi byigabanganije nk'ivy'umuriro bibaja kumumwe, bose buzuzwa mpwemu yera, batangura kuvuga izindi ndimi uko mpwemu abahaye kuzivuga. Amen. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu uendao kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya maandiko mawili, ibi byanditswe bibiri, ndio yanayobeba somo letu, nivyo vyikoreye ikigwa cyacu, ambalo andiko la kwanza ni lile la Mathayo. Ahichi icyanditswe cya mbere kiri hajya muri Matayo, ni unabii aliyoutoa Yohana. No buvugishwa bwavuzwe na Yohana. Yohana alipokuwa akiwabatiza watu, Yohana alikuwa arabatiza abantu, aliwaambia kwamba mimi ninawabatiza kwa ajili ya toba. Yababwiye ati jewe ndababatiza ubatizo wo kwihana, lakini yupo ajaye nyuma yangu, avuga ati ariko ari uzije inyuma yanje, huyo ana nguvu kuliko mimi, huyo afise ubushobozi kundusha, na mimi sistahili hata kuvichukua viatu vyake, kandi singwiriye no gukora ku nkweto ziwe. Huyo atawabatiza kwa Roho, azobabatiza mu mpwemu na kwa moto no mu muriro. Ulikuwa ni unabii. Ivyo bwari buvugishwa. Na hapo Yohana alikuwa hajamuona Yesu. Kandi aho Yohana ntiyari bwabone Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen.
lakini andiko la Matendo ya Mitume ariko icyandisho cyo mu byakozwe n'intumwa hili linatuonyesha kukamilika kwa lile lililosemwa na Yohana. hagaragaza ishitswa ry'icyavuzwe na Yohana. Amina, amina. Amen. Amina, amina. Amen. Kwa hiyo somo letu kubw'ibyo ikigwa cyacu ni alama za ubatizo wa Roho endelevu kwa kanisa. ni ibimenyetso by'umubatizo muri mpwemu yera bibandanya. Alama za ubatizo wa Roho endelevu kwa kanisa. Ibimenyetso bya mpwemu yera, ibimenyetso by'ubatizo muri mpwemu yera. Na somo hili tulianza nalo toka jana. Kandi ikigwa twatanguranye nacyo kuva nijoro. Tulianza kuona utangulizi, twatanguye kubona intangamarara, lakini pia tukaona kusudi la somo, ariko kandi turabona intumbero y'ikigwa, tukaja tukaona ubatizo wa Roho katika Biblia, turabona umubatizo muri mpwemu muri Biblia, tukaja kuona maana ya ubatizo katika Roho, turabona indangura kintu yo kubatizwa muri mpwemu. Na kwa leo sasa kuno musi rero tunataka tuone jinsi ya kupokea ubatizo katika Roho Mtakatifu. tugomba kuona uburyo bwo kwakira umubatizo muri mpwemu yera. Hilo ndilo tutakaloanza nalo asubuhi ya leo. Ico nico tuzakutangurana nacho muri kano gatondo kuno musi. Jinsi ya kupokea ubatizo katika Roho Mtakatifu. Uburyo bwo kwakira umubatizo muri mpwemu yera. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Naomba ufuatane na mimi. Nsabe unkurikirane. Ya jana yamepita, tumepokea kwa wale tuliokuwa jana. Ivya nijoro byararenganye, abari bahari barakiriye. Sasa wewe ambao umekuja leo, pokea ya leo. Kuri wewe uje uyu munsi wakiri vyuno munsi. Ni jinsi gani unavyoweza kupokea ubatizo katika Roho? Ni uburyo ki ushobora kwakira umubatizo muri mpwemu? Maana hapo nyuma tumesema ya kwamba ni jambo ambalo limekaa katika ulimwengu wa roho. Kuko ari nyuma twabonye ko ari ibi ari uburyo buri mu bundi buhinga, Na kwa sababu limekaa katika ulimwengu wa roho, ariko kubera ko biri mu buhinga mu buryo bw'impwemu, na wewe ili ulipokee lazima uwe katika viwango vya roho. nawe kugira ngo wakire ni kuba uri mu rundi rugero rw'impwemu. Haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hatua ya kwanza, inambuko ya mbere, ni jinsi gani uwezavyo kupokea ubatizo katika roho? ni uburyo ubuhe ushobora kwakira umubatizo mu buryo bw'impwemu. Jambo la kwanza, icya mbere, tamani kujazwa kikamilifu na Roho wa Mungu. wipuze kuzuzwa bikwiriye muri mpwemu. Kwa sababu ukitamani, kuko niwifuza unaonyesha kwamba una shauku. ugaragaza yuko ufise ishaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Shauku yako ishaka ryawe ndio itasababisha niryo rizotuma Roho Mtakatifu mpwemu yera akujaze. akuzura. Usikae mtu wa kuzubaa zubaa. Ntuwe umuntu azubaye. Zaburi inasema hivi. Zaburi iravuga ngo, Zaburi ya 42, Zaburi ya 42 mstari wake wa kwanza na ule wa pili. ku murongo wa mbere ni wa kabiri. Nkuko impongo ihuzagizwa yifuza imigezi, ni ku mutima wanje uhuzagizwa ukwifuza amana. Umutima wanje ugirirana inyota, ugirira imana inyota, imana nzima. Samahani, umutima wanje ugirira imana inyota, imana nzima. Nzoza ryari ngo nseruke mu nyonga z'Imana. Amen. Kama vile ayala aioneayo shauku maji ya mito, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, Mungu. Nafsi yangu inavyoonea kiu Mungu aliye hai. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu mwimbaji wa Zaburi, uyu muririmbyi w'Izaburi, anatuonyesha jinsi ayala, yerekana ko impongo, huyu ayala ni mnyama wa pori. Iyi mpongo ni igikoko cyo mwishamba. Anapotembea na kula majani, iyo kigendagenda kirisha ivyatsi, anahitaji kupata kitu kingine, kandi kagikeneye kuronga ibindi, ambayo ni maji. Ariyo amazi, ashushie chakula chake alichokitumia kutwa nzima, kugira ngo ashobore gushoza ko kuvyo yariye ku murango. Na wakati anapokuwa akitembea akitafuta
atafuta wapi atapata kisima cha maji, mu gihe aba ariko aragenda ronda hashobora kuronka iriba ry'amazi, moyoni mwake mnajaa shauku ya kiu hicho cha maji. Mu mutima hiwe habamwo ugushaka n'inyota y'amazi. Ndipo akasema vivyo hivyo na nafsi yangu ya kuonea shauku Mungu. Nivyo niko biri nanje mutima wanje ukugira inyota Mana. Hivyo tunapokuwa katika kusanyiko kama hizi, iyo turi mu gikorane nkiki, hasa ulivyo ni mkutano wa Pentekoste, cyane kugikorane kiri ni gikorane cha Pentekoste, ningetamani watu wote tungekuwa na shauku ya kujazwa au kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Nituza ko twese tugira ishaka ryo kubatizwa muri mpemu yera. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mtumishi Musa akasema hivi, mkozi w'Imana Mose aravuga ati, kwa nini kuwa na uwivu wangu? Nikigicho tuma mundirishari. Mimi ningetamani jana nituza watu wote wangekuwa manabii, kwa bantu bose babavugishwa shauku ya mtumishi wa Mungu, ishaka y'umukozi w'Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Na kwa sababu ni mkutano wa Pentekoste, kubera ko ari gikorane cha Pentekoste, ningetamani watu wote tungekuwa na shauku ya kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Na nituza kwa bantu bose tugira ishaka ryo kubatizwa muri mpemu yera. Amen. Amen. Maana Mathayo 5:6 naye anasema hivi, kuko muri Mathayo 5:6 naho haravuga ngo, hahirwa abafise inzara n'inyota byo kugororoka, kuko aribo bazohazwa. Amen. Heri wenye njaa na kiu kwa ajili ya haki, maana watashibishwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mtu anapokuwa na shauku ya jambo, iyo umuntu afise inyota y'ikintu, anatamani limfikie papo hapo, yituna kukimushikira ubwo nyene, ili kwamba shauku ya moyo wake ipate kutulia, kugira ngo inyota yiwe ishobore. Na sisi katika mkutano huu wa Pentekoste, natwe muri kino gikorane cha Pentekoste, kila mmoja wetu umumwe wese angetamani kujazwa, yarakwiye kwiyumvamwo kwituza kuzuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la pili, icya kabiri, amini kuwa utapokea. Wizere ko ugiye kwakira. Amini ya kuwa utapokea Roho. Wizere ko ugiye kwakira mpemu. Ninasema jinsi ya kuweza kubatizwa na Roho Mtakatifu. Ikavuga uburyo bwo kubatizwa muri mpemu yera. Hatua ya kwanza unapotamani, intambwe ya mbere yumaze kwifuza. Jambo la pili sasa, uamini kuwa utapokea Roho. Irigira kabiri rero, wizere kugiye kwakira mpemu. Amen. Amen. Amina, amina. Amen. Marko sura ya 11 mstari wa 24. Marko 11 ku murongo wa 24. Haravuga nini? Haravuga ngo, nico gitumye mbabwira yuko ibyo musenga canke musaba byose mwizere yuko mubihawe kandi muzobibona. Amen. Yoyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Amina. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Unapokuwa katika maombi, iyo uri mu masengesho, unapoenda kwa Mungu kwamba unaenda kuomba, iyo ugiye kumana ufite numero yo gusenga, inasema kwamba uamini, bivugwa ngo wizere ya kwamba mtayapokea yale mnayoyaomba, kuza guhabwa bigi uri kurasaba, nayo yatakuwa yenu, navyo bizoba ibyanyu. Amina. Amen. Amina. Amen. Kinachosababisha watu wasifikie hatua ya kupokea, igituma abantu badashika ku ntambuko yo kwakira, ni kukosa imani. Nukumva yo kubura ukwizera. Na wakati imani inapotoka, iyo ukwizera kubuze, hakuna utakachokipokea, ntacushobora kuronka, kwa sababu mioyoni mwetu tunakuwa hatujakamilisha kile tunachokiomba kwamba tutakupokea. Kuko mu mitima yacu icyo turatunga neza ngo twizere ko icyo dusaba tuza kukironka. Kumbuka, imani, wibuke ukwizera ndiye adui ya wokovu wetu. Niwe mwasi wibuka kiza kacu. Samani, kukosa imani, kukena ukwizera, kukosa imani, kubura ukwizera au kutokuamini, cyane kutagira ukwizera, ndio adui wa wokovu wetu. niwe mwasi w'agakiza kacu. Na wengine wanasema hivi, abandi baravuga ngo,
ngoja niende kuomba kitu kwa fulani, reka nze gusaba ikintu kwa kanaka, alafu baadaye nasema lakini sijue kama atanipa. abajavuga ati ariko sinzi ko havampa. Unamaanisha nini? Aho ugombye kuvuga iki? Unaposema kwamba naenda kuomba kitu kwa fulani, iyo uvuze uti ngo nze gusaba ikintu kwa kanaka, wewe mwenyewe huyo unajipa jibu. wewe ubwawe ugaca wihinyisha, Ninaenda lakini sijui kama atanipa. ati ndagiye ariko sinzi ko havampa. Acha hiyo safari, reka uko rugendo, maana wewe mwenyewe umeshajipa majibu. wewe ubwawe wamaze kwiyishura. Kumbuka maneno yanayotoka mdomoni ndio yanaumba, wibuke ko majamba ava mu kanwa ariyo arema, na wewe umeshaumba ya kwamba hutapewa. nawe wamaze kurema yuko utaza kuronka. Ni afadhali uache usiende. Ni vyiza ko wosiba ntugende. Haleluya, amena. lakini tukisema kwa imani, ariko tuvuze mu kwizera, na moja kwa moja unasema naenda, Mungu ni umweke tayari, na nitaka kutomwambia aniambie na anipe. kavuga uti mana ndagiye, ujya muntu mutegure ngiye kuvuga umutegure kugira ngo aze kubimpa. Haleluya, amena. na kwa kweli utakapoenda, ibyukuri ni wagenda kwa sababu umeamini kubera wamaze kwizera na umemshuhudia Mungu amuweke tayari, kandi washingiye nta Imana ngo yishishikare kumutegura, lazima atakupa. ni byukuri. Bwana Yesu asifiwe. amena. Tunafika sehemu kujikosesha wenyewe kwa sababu ya maneno yanayotoka mdomoni mwetu. turagera ku rugero rwo kwiburabuza kubw'amajambo ava mu kanwa kacu. Jambo la tatu, irigira gatatu, njoo mahali pa maombi. ati kaze ahantu h'amasengesho. Ukifika mahali pa maombi, ushitse ahantu hakorerwa amasengesho, umeshatoka na tumaini, wavuye hari ufise ivyizigiro, umeshaamini, kandi wamaze kwizera. unapofika mahali pa maombi, ushitse ahantu h'amasengesho, cha kwanza wewe piga magoti, icambere wewe nufukame au keti, canke wicare au usimame. canke uhagarare. Kile kizuri ambacho utakachokiona kwako ndicho utakachokifanya. Icyubona cyiza muri wewe nico ukwiriye gucukora. Alafu mwambie Mungu uhitaji wako, hanyuma ubwire Imana ivyo ukeneye. Haleluya, amen. Haleluya, amen. na ikiwa una matumaini, nimba ufise ivyizigiro, na ikiwa umekwisha kuamini ya kwamba hili ninaloliomba litakuwa kwangu, namba wamaze kwizera ko ikindi ndasaba kireza kumbako, lazima litakutokea, ni ngombwa bizokubako. na ndio maana walio wengine, nico gituma bamwe anapofika sehemu pa huduma kama hizi, iyo bashitse ahantu ibikorwa nk'ibi, na katika tumaini alilonalo, kandi mu vyizigiro vyiwe, Mungu anaweza akamshushia nguvu za Roho Mtakatifu. Imana ishobora kumurutsa kw'inkomezi za mpemu yera, Na hizo nguvu zikimjilia tena kwa nguvu zingine, izo nkomezi zimaze kumuza ko mu zindi nkomezi, yawezekana zinaweza zikamtupa mtu chini. birashika zikamuta hasi umuntu. Bwana Yesu asifiwe. amen. Bwana Yesu asifiwe. amen. Lakini mara nyingi, ariko kenshi na kenshi, ndio maana inapoanza dalili za kujazwa Roho Mtakatifu, iyo hamaze kugaragara ibimenyetso byo kuzuzwa mpemu yera, kuna dalili ambazo zinamtokea mtu za awali. hari ibimenyetso by'imbanze. Amen. amen. Mara mwili kusisimka, bwa mbere umubiri kumera nk'ubu, mara nywele kucheza kichwani, canke akumva impinduka mu mushatsi, mara kujisikia tu vitu tunatembea mwilini, akiyumva ibintu bigendagenda mu mubiri. haishie hapo, inaanza kuleta tamshi mbalimbali kwenye mdomo, ntibirangiriraho, haza izindi mvugo mu kanwa, mara mwili unaanza kutetemeka. kumva umubiri uri kujugumira. Walio karibu na wewe, abari ruhande yawe, wanazozifahamu hizo dalili, basanzwe bazi ibyo bimenyetso, wanaweza kukuzunguka, barashobora kuzunguruka. lakini mara nyingi si usikubali nguvu zikudondoshe chini, ariko kenshi na kenshi ntukemere ko inkomezi ziguta hasi, kwa sababu Roho anapomjilia mtu, kuko mwemu iyo aje ku muntu, hajapoteza ufahamu wa mtu, nta mutera gutakaza ubwenge bwiwe. Haleluya, amen. ninaongea na kanisa, ndiko mvuga n'ishengero. nguvu za Roho hazijapoteza ufahamu wa mtu, inkomezi za mpemu ntizituma umuntu atakaza ubwenge bwiwe, na endapo nguvu za Roho zinapokupata ufahamu unatoka. iyo bishitse mpemu akagufata ubwenge burimuka, Alafu baada ya kurudi wakuulize nini kilichokupata, useme sijui. haimageze ko kwaje ngo nibikitakubaye ko nguje. Nasema si Roho wa Mungu, ndavuga ndio si mpemu w'Imana, hayo ni mapepo.
izo ni mpwemu mbi. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninayatamka madhabahuni hapa. Ndabivugiye hano ku gicaniro. Nguvu za Mungu zikikupata, inkomezi z'Imana zigushitseko, lazima zitaanza kukupa taarifa wewe mwenyewe. Ingomba zimaze kuguha amakuru wewe ubwawe. Baadaye ndipo zitajitokeza ikibidi kuambia na wengine. Hanyuma neza kugaragaza no mukubwira abandi. Na usiporuhusu itabaki kwako wewe mwenyewe. Kandi iyo utezemereye bisigara muri wewe. Na ukizidi kufunga na Mungu anataka uongee na wengine, atafunulia mwingine aseme ulioyafunga wewe. Kandi ugumye boheramwo Imana yabwira uwundi ivyo ari igomba kukoresha. Lakini uje utuambie kwamba nini uliona nini? Hanyuma tuze kukubaza ati wabonye iki? Alafu utuambia sikuona hata kitu. Hamchobya msina kama nikizo mbona. Na huku tumeshapata kitu ulichokifanya huku. Kana kufamaze kuona twazi kuronga ico wakoze haja. Lazima tutaweka umugusho. No kuvuga haja cyo shiraho kakabaza agahoro. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niko kwenye kipengele hiki, ukifika mahali pa maombi. Ndi kuri kino gice ngo ushitse ahantu hamasenge. Nasema usikubali nguvu za roho zikutupe chini. Ndavuga ni ntiwemere inkomezi z'imwemu kukuta hasi. Ndiyo inawezekana. Ego birashobora gushika. Lakini isiwe kawaida kwako. Ariko ndiyo ntibisanzwe kuri wewe. Mara nyingine tunawaona watu hapa. Keshi na keshi tabona abantu ngaho. Wakati nguvu sasa ameshanena na kunena. Iyo yamaze no kuvugishwa rero inkomezi. Ile kusema asema Bwana. Aja amaze kuvuga ati mwenyewe tena ndo anajitwanga chini. Kazi bwana wewe niwe yitaye hasi. Inamaanisha nini sasa? Hivyo ndio bisobanuriki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni lazima ujitie nguvu. Ni ngomba ushire inkomezi. Maana yeye roho anapokuja kwako, kuko mpwemu yaje kuri wewe, anakuja na ushawishi. Azananye ilishowisho. Aliye na maamuzi ni wewe mwenyewe. Uwo gufata ingingo ni wewe. Au mkubalie anene, ushobora kumwemerera avuge, au usimkubalie anene. Cyangwa ntumwemerere ngo avuge. Na lazima atii kile utakachomwambia. Kandi ngomba ngo yumvire icyo umubwira. Ndio maana tunasema roho wa manabii utii manabii. Tuma tuvuga duti mpemu wavugishwa arubaha asavugisha. Sio kwamba mimi ndo ninatabiri. Sikuvuga ngo nije ndiko ndavugishwa. Alafu mchungaji ndo asimame roho manabii utii manabii. Hanyuma yongera atavuga ati mpemu wavugishwa arubaha vugishwa. Hapana. Oh yeah. Nabii ni mimi. Mvugishwa ni jewe. Na yule roho anaye kuja kwangu, ujamuhema je muri jewe. Lazima atii na mimi yale nitakayomwambia mimi. Ingomba yumvire kandi yubahe byanza kumubwira jewe. Ninaongea na mkutano. Nikuvugana numu nigikorane ama niko haraka sana? Cyane ndiko ndihuta cyane. Mnanielewa? Murantahura. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lazima tuzingatie haya. Ni ngomba dufate nkama ibi. Yatatusaidia. Bizodufasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na katika yote hayo, kandi muri byose, tafuta kuona kama kuna ushahidi wa maandiko kuhusu kunena kwa lugha. Gerageza kuronda ko ari byanditswe bishigikira kuvugishwa mu mpwemu. Kunena kwa lugha mpya. Kuvugishwa mu zindi ndimi shasha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Na yawezekana roho akakuletea lugha usiyoielewa. Birashika mwema kukuzanira ururimi udatahura. Mwambie wewe mwenyewe, umwambie wewe ubwawe mumubwire, naomba unipe tafsiri ya haya maneno. Yasavye mbisobanuro ya majambo ili kanisa lijengwe, kugira ngo ishengero ryubakwe. Yawezekana roho ama lugha inayonenwa, birashika mpemu ya canke imvugo iri piravugwa, hakuna mtu ambaye anaifahamu, nta uhari yoshobora kuyitahura. Mwambie akupe tafsiri, mubwire aguhe isobanuro. Na kama hakuna tafsiri, namba tansobanuro, ni afadhali usiendelee kunena kwa lugha. Byoba byiza ntubanaye kuvugishwa mu ndimi, kwa sababu italeta faida kwa moyo wako wewe mwenyewe, kuko bizozana inyungu kuri wewe ubwawe gusa, lakini kanisa halitafaidika chochote. Ariko ishengero ntacho rizokwigira ryunguka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jambo la 4, ikigira kane, abudu Bwana na kumshukuru. Shemagiza Imana kandi uyishimire. Abudu Bwana na kumshukuru. Shemagiza Imana kandi uyishimire. Watu wengi
benshi wanashindwa sana kumshukuru Mungu, barananirwa gushima Imana, wakidai kwamba bavuga ngo mimi huwa ninahisi aibu kufika mbele za watu, tutewe ndiyumva mwisoni gushika imbere y'abantu, na kutamka maneno nasikiaga aibu sana, kandi no kuvuga amajambo ndiyumva mwisoni. Alafu watu wengi wa ndoa wanakukodolea vimacho, hanyuma abantu benshi bashaka bakufyurira amaso. Amen. Amen. Amina amina. Amen. Mbona mimi mnanikodolea macho? Nene ko muraje miko murandaba? Mbona mimi siwaone aibu? Ko muraje ntabumva mwisoni? Lakini kumbuka, ariko kandi wibuke, kumshukuru Mungu, gushima Imana kunamfanya Mungu ajisikie furaha, gutuma Imana nayo yumva umunezero, kunamfanya yeye afungue baraka kwako, bitume Imana nayo yugurura imigisha kuri wewe. Amen. Amen. Kwa hiyo inataka kutuambia hivi, kubw'ivyo bigomba kutubwira ngo jihadhari na hali zozote ati wiyubare n'uburyo bwose na usumbufu bugora, na ujaribu kusahau yale yanayotendeka karibu na wewe, kandi ugerageze kwibagira ibikorekera iruhande yawe wakati unapotaka kumwabudu Mungu, mu gihe ugomba gushemagiza Imana, wakati unapotaka kuanza kuingia katika kumshukuru Mungu, ugomba kwinjira mu mwanya wo gushimira Imana. Ujihadhari na mambo yote ambayo yanaweza kukusumbua karibu na wewe. Wiyubare ibintu byose bishobora kugusamaza iruhande yawe. Amen. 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 Wewe elekeza mawazo yako kwa Yesu. Wewe ivyiyumviro byawe byose bitware kwa Yesu. Anza kumwabudu Mungu. Ntushishikare gushemagiza Imana. Katika hatua za kumwabudu Mungu, mu ntambuko zo gushemagiza Imana, yapo mambo mengi ya kufanya. hari ibintu byinshi bikwiriye gukorwa Ili kumwabudu Mungu, kugira ngo ushemagize Imana, ni mtu aliye juu, n'umuntu ari hejuru. ni wasifu. Reka ndabashemagiza. Kusanyiko la Bwana mnapendeza sana. Koraniro ry'Uhoraho murashagije cyane. Unasikia huko amina ni ndogo. Uyumva ameni ngoyi, na mimi na wasifu. kandi nanjye ko ndabashemagiza. Ngoja nirudilie. Kanisa la Bwana mnapendeza wote. Uhoraho murashagije mwese. Amen. Haleluya. Amen. Hakuna asiyetaka kusifiwa, nta udakeneye gushemagizwa, na kila mtu anaposifiwa, kandi buri umwe wese iyo ashemagizwa lazima anajisikia furaha, ni kuvuga ariyumvamo munezero, anakuwa anajiuliza kumbe nilifanya vizuri, aliyo nakoze neza. Amen. Amen. Ni sawa sawa na mtu amevaa kanguo kake kazuri, ni kubiri ni umuntu yambaye agahuzu keza, anakuja kumwambia dada unapendeza wewe, akamwambia mukobwa urashajije, alafu anaongeza kitu kingine, akavuga nakandi kajambo, nani alikushonea aka ninde bishonye kagahu uyu mushono, unionyeshe huyu tayere wako kabisa, unyereke uyu muhinga mu by'ushona, alafu alikashona vizuri, ndabona yarashonye neza. Unajua ni nini? Mwiza muri kwereke, na yule aliyesifiwa ujya nabashemagijwe anajisikia kumbe aka kango kako kazuri, cyangwa kwa ndika gahuzu kandika ni keza. Amen. Ndivyo Mungu wanavyopendezwa nasi tunapomsifu. Ni kwimana na inezero gukuru tugatishemagiza, anajisikia kufurahi kwa kupindukia. Imana yumvamo kunezerwa kurudi rugero, matokeo yake, ingaruka yavyo, anamwaga nguvu za Roho Mtakatifu, acha suki ngomezi za mpwemu yeye, ili zikulinde, kugira ngo zikuzigame. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jambo la 5. Kigira gatano. Kumbuka tuko jinsi gani ya kuweza kujazwa au kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Wibuke tuko turavuga uburyo umuntu akwiye kuzuzwa mpwemu yera. Jambo la 5. muri mpwemu. Jambo la 5. Ikigira gatano. Omba Mungu kwa ajili ya Roho. Ati senga Imana mu buryo bwa mpwemu, na umshukuru kabla ya kujazwa, kandi ushimira Imana utaruzuzwa. Neno kushukuru tena linajirudia. Murumva ijambo ryo gushima kandi lirongeye kwigaruka. Amen. Amina. Amen. Omba Mungu kwa ajili ya Roho, senga Imana kubwa mpwemu, alafu na umshukuru kabla ya kujazwa, kandi uyishimire utaruzuzwa. Labda swali linaweza likaja, kumbure hozi kibazo, utajuaje kama unataka kujazwa ili ushukuru? Urashobora kubaza ati mbego zomenya kuti kugomba kuba wuzuzwa kugira ngo ushime. Jamani, si ndio swali hili? Yemwe ico si kibazo, lakini kuna shida hapa. Ariko ngari kibazo. Swala ni kuomba. Ikibazo gusa no gusenga.
ila sisi tunapokuwa katika kuomba tuna matatizo. iyo twebwe turi mu buryo bwo gusenga dufise ingorane. Matatizo yenyewe ni haya. Izo ngorane ni hizi. Wakati tunafurika wote katika kuomba, iyo dukoraniye hamwe twese ko turasenga, kuna wale walio na neema, hari bafise ambao wao wameshajazwa na roho, wao bamaze kuzuzwa na mpemu. Lakini kumbuka ni roho aliyeendelevu. Wibuke ko ari mpemu abanga. Katika maombi hayo, muri masengesho unasikia mmoja anafurika na roho. Utaomba umwe yuko ira. Sasa wewe badala ya kuendelea kuomba, wewe kubandanya usenga, unabaki unamwangalia aliyefanya ira. Tatizo sio umwangalie aliyefanya ira. Ni wewe ungangane katika maombi ili kwamba umkaribishe huyo roho. Na wewe useme huyo ira kama yule. Shida ni hii. Kanisa limepokea kipawa cha kushangaa. Imhemu yo gutangara. Wewe macho na kweli. Si umwangalie huyo. Nura huyo. Mwangalie Yesu. Baba Yesu. Mwangalie Yesu. Baba Yesu. Mwangalie Yesu. Baba Yesu. Ili na wewe akujaze. Haleluya. Amen. Ondokana na kipawa cha kushangaa bwana. Utashangaa mpaka lini? Utatanga kushangaa. Huyo ameshapokea. Ni moja ya ishara ya nguvu za Roho Mtakatifu. Na wewe kwa Mungu akupe ishara. Anza kumshukuru Mungu. Uanze kumshukuru kabla ya kujazwa. Alafu hata kama hujajazwa, unaweza kumwambia Mungu nashukuru kwa sababu ninajazwa. Mungu ninakushukuru kwa sababu sasa ninajazwa. Ninaenda kujazwa Mungu. Katika jina la Yesu. Roho njoo ninakusubiri. Unang'ang'ana na wewe kwa Yesu. Matokeo yako utaingia kwenye msisimko. Baadaye nguvu za Roho zinakujilia na wewe. Toka kwenye kushangaa. Ningefikiri mungepiga hata na makofi, kumbe hata ariko ndio watu na mashikumbe ntana ya hadi. Unaona? Hata makofi na yenyewe ni ya kuomba. Unaona na mashina yangu na kusaba. Amen. Hiyo ndio shida tulionayo. Hizo ngorane dufise. Usibaki unashangaa. Usigarutangaye. Huyu ameshapokea. Huyu ametukwakira. Inabaki ni wewe. Asikaye wewe. Ng'ang'ana ili na wewe upokee. Gerageza na kuyango wakire. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kama imeshindikana basi usilazimishe. Namba binaniranye rero ntukobere. Wengine sasa ndio watapitiliza. Abandi nabo bacharenza ko nurugero rero. Nitakuja kuonekana mimi ndio wapure hapa. Kila mmoja anajazwa hata na mimi nijazwe. Abandi bose muji naenda kukokota sijui ni kiroho cha wapi na wewe. Atakenda kuza hidi mwewe sinde mnia. Umo na wewe unakuwa umo na wewe. Ubura wenye natanguye. Ni roho wa kutoka mbinguni wa wapi wewe? Be iyo ni mwewe vuye mu ijuru cha ivuye he. Sio upitilize. Nturenze urugero. Omba roho wa kweli. Saba mwewe ukuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana huyo wa kujipa unajua kuna roho wa kujipakulia. Unataka leo mwewe kuidahira. Hata sema ya mbinguni. Navuka jamu ijuru. Ataanza kusema yale unayoyafahamu wewe. Atavuka bida wewe uzi. Na kwa sababu unalazimisha. Kubera ko urazimishije. Labda ulipita sehemu ukakuta watu wanasema maneno. Kumbe washikia hapo wako anakukumbusha tule tu maneno. Iyo mheme kachikira sabika tujambo. Ndio unaanza kutusema